Diretora Ezekutiva Institutu Nasionál Farmásia Produtu no Medikamentu, Paula Mendonça Maher, ezonera Diretora Armazén Institutu Nasionál Farmásia Produtu no Medikamentu, sein karta ofisiál. Eis-diretora Armazén Cesaltina Bento Gomes hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha nia knaar fatin Kampung Alor, iha kinta-feira, loron 17 fulan Jullu, tinan 2025. Nia rasik la hatene tanba la iha karta ofisiál ruma husi Superiór Institutu Nasionál Farmásia Produtu no Medikamentu. Maibé nia simu de'it informasaun via telefone husi nia kolega sira kona-ba ninia ezonerasaun ne'e, no nia rasik la hatene ninia sala hodi ezonera nia. Entaun ha'u hetan fali SMS husi kolega balu, dehan katak ha'u-nia naran iha. Entaun ha'u hakfodak. Ha'u hakfodak tanba ita kuandu troka, halo mudansa ne'e tenke iha informasaun antes. I depois, ema ne'e sei hala'o nia knaar ne'e to'o tinan. Se ha'u hodi iha momentu ne'e ha'u destakamentu husi munisípiu Manatuto, ha'u mai iha ne'e, entaun ha'u lantik hamutuk ho DE. DE iha diretór aprovizionamentu. Lakleur fulan ida nia sai ba iha diretór kompra, diretór kompras. I depois nia sai ba DE. Nia tinan ida lantik to'o dala tolu. Entaun ha'u seidauk to'o tinan. Ha'u foin fulan 9, ha'u asume kargu iha ne'e. Ha'u mós hakfodak bainhira ha'u hetan SMS dehan troka. Lakleur ohin tiha dehan atu halo handover. Entaun ha'u mós, tanba ha'u la espera atu halo handover. La iha ema ida komunika husi ha'u, loloos tenke bolu ha'u atu fó-hatene para ha'u mós bele prepara para atu bele handover. Maibé la iha informasaun ida. Tanba buat ida ha'u mós iha ne'e ha'u tenke, ami iha ne'e troka beibeik. Balun fulan ida, balun fulan rua, kargu ne'e la permanente. Sempre troka beibeik. Só ha'u mak kleur ona to'o fulan 9 ne'e. Mas seluk ne'e fulan ida troka, fulan ida troka. Ida-ne'e maka ha'u atu dehan de'it katak kargu ne'e, sé mak dehan labele troka. Bele troka. Maibé tenke iha razaun. Ema ne'e halo sala saida, primeiru ita xamada lai. Xamada lai, depois ita eskrita. Ita halo lai pernyataan, karik nia kontra nafatin, mak foin ita propoin ba atu halo mudansa. La'ós ema sein sala, troka. Troka, hanesan loos troka kadeira ho banku, konforme nia hakarak. Nia informa, iha mandatu Diretór Ezekutivu Institutu Nasionál Farmásia Produtu no Medikamentu foun ne'e, nia hatama ninia família, sein liuhusi rekrutamentu. Nia rekrutamentu, mós nia bolu família de'it. Ami rekrutamentu ne'e, osan ne'ebé tau iha 2025, 34 pessoas. Mai iha armazén sentrál, no mós armazén tolu. Armazén Baucau, Maliana, ho Ainaro. Armazén tolu. Hatama ba iha pesoál 34. Maibé inísiu ha'u dehan DE, tenke loke konkursu. Maibé la iha, la loke konkursu. Nia hatama nia ema de'it to'o agora hatama nafatin nia ema. Entaun ha'u la simu. Ha'u dehan hanesan ne'e, karik tuir dalan regras, tuir dalan loos, entaun tuir regras, ha'u simu. Maibé kuandu la tuir regras, mai de'it, ha'u la simu, tanba ha'u hatene katak ne'e mesak nia família de'it. Família de'it. Nia tia, nia biin, nia alin, nia sobriña. I hotu ne'e, ne'e ha'u ko'alia realidade. Ba kona-ba ai-moruk, hasai ba liu, CCTV kompletu. Ha'u mai ho misaun, ha'u mai asegura governu. Ha'u husi Manatuto mai ha'u hatene katak Primeiru-Ministru ema Manatuto, Sua Exelénsia mós ema Manatuto. Ha'u husi Manatuto mai ho objetivu atu asegura, la'ós atu hasai ai-moruk. CCTV iha. Iha ai-moruk amoxicilina tablet, maibé la'ós dehan katak hasai la distribuisaun mak sala. Tanba ha'u simu no rai. Rejistu simu no rai. Tanba hosi RNI nian kompletu, fíziku kompletu, sistema ami-nian mós kompletu, entaun han malu. Mas agora kona-ba distribuisaun, ida-ne'e diretór distribuisaun mak tenke responsabilidade. Nia distribui ne'e ba ne'ebé? Ba munisípiu ne'ebé? Ne'e la'ós nia responsabilidade, maibé tanba iha armazén, ita hotu iha responsabilidade, termasuk DE. Ha'u iha planu atu kria ekipa ida, atu la'o tuir ba iha munisípiu ne'ebé maka distribui ba iha munisípiu. Dala ruma ita distribui sala. Tanba ami ne'e atende la'ós dehan Timor laran tomak ne'ebé ami atende. Ami la'ós atende de'it ba iha munisípiu ida ka ospitál. Kuandu ema mai barak, entaun kolega sira tau hamutuk ona ho ne'ebá. Haluha tiha atu rejistu iha stock card, no haluha tiha atu dada sai husi sistema, entaun ita dehan lakon mai, ne'e la'ós lakon. Sé mak na'ok fali kuantidade boot ne'e? Ne'e la'ós amoxicilina ida be, ne'e la amoxicilina be, iha masa ne'e. Iha masa ne'e dos rua. Ne'e iha hamutuk 30.000 iha ne'ebá. Sé mak atu na'ok ida-ne'e? Ha'u planu atu ho kolega sira atu halo hasa'e ba DE, atu la'o tuir ho nomor batch ida be, batch be amoxicilina nian, atu la'o tuir, ne'e la. Hatán ba kestaun ne'e, Diretora Ezekutiva Institutu Nasionál Farmásia Produtu no Medikamentu, Paula Mendonça Maher hateten, ezonerasaun ida-ne'e bazeia ba nivel altu nian. Nian, nivel altu. Ami servisu ida ne'ebé, por meio de orientasaun altu, ami troka, kargu ne'e kan la'ós ita permanente. Tempu ida fó, entrega. Presiza atu renova. No kazu ezonerasaun ne'e, eis-diretór armazén sei lori ba iha superiór hodi rezolve. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.